Hmoob li txuj ci na. Hmoob li txuj ci na, ces peb Hmoob tso li no, Hmoob li txuj ci na, mas ntuag li no ntag. Li no peb puas pom? Li no mas yog txuj ci Hmoob tiag tiag na. Tas ntawd tiag. Peb, ob, plaub, plaub txuj, plaub txuj na. Ua li no tas ces, ua li no tas ces coj mus ua rau tim no, tim no, tim no na. Tim no ces coj mus ua tau, coj mus ntus tau cov tab ntawd. Cov ntawd coj ua, coj ua ob qhov diam thiaj tau ntus tau tab hnav na. Kuai li no thiab. Twb na. Li no mas yog txuj ci Hmoob tiag tiag na. Tsis muaj maiv mob ua li no xwb na.